Karua ni vola nei Paula vei Timoci na gauna sa vesu tu kina, e. Wase 1. Ko i au ko Paula, na iapositolo i Jisu Karisito ena lewa ni Kalou, ena vuku ni bula ka yalataki, sa tu vei Karisito Jisu. Vei Timoci, na noqu gone ni toko, me yaco na loloma, na yalololoma, na vakacegu mai vua na Kalou ko Tamada kei Karisito Jisu na noda Turaga. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou, o koya kau sa qarava ena yalodina me vaka na nodra ivalavala na qase e liu. Niu sa sega ni mudu ni nanumi iko ena noqu masu ena bogi kei na siga. Niu sa gadreva vakalevu meu raici iko. Niu sa nanuma na wai ni matamu, meu vakasinaiti kina ena marau. Niu sa vakananumi ena vakabauta dina sara sa tu vei iko, ka tu e liu vei Loi na bumu, vei Unaisi tale ga na tinamu. Au sa dinata sa tu tale ga vei iko. O koya oqo kau sa vakananumi iko kina, mo uqeta na isolisoli ni Kalou, sa yaco vei iko ena veitabaki ni ligaqu. Ni sa sega ni solia mai vei keda na Kalou na yalo ni rere, a yalo ni kaukauwa ga, kei na yalololoma, kei na yalomatua. O koya mo qai kakua ni maduataka na kena itukutuku ni noda Turaga, se ko i au na nona tamata sa vesu tu. Ia mo vosota na veivakararawataki ena vuku ni tukutuku vinaka me vaka na kaukauwa ni Kalou. O koya sa vakabulai keda, ka sa kacivi keda meda yalosavasava, a sa sega ga ena vuku ni noda cakacaka, ena vuku ni sa nona inaki ga kei na loloma wale ga ka soli vei keda e liu, ena vuku i Karisito Jisu, sa vakatekivu e muri ko vuravura. Ia ka sa qai vakaraitaki mai ni sa rairai mai na noda iVakabula ko Jisu Karisito, o koya sa vakaotia na mate, ka vakavotuya na bula kei na tawa mate rawa ena itukutuku vinaka. Au a lesi kina meu vunau, meu apositolo tale ga, kei na nodra ivakavuvuli na veimatanitu. O koya tale ga kau sa vosota kina na veika oqo, ia kau sa sega ni madua kina. Niu sa kilai koya kau a vakararavi kina. Ia kau sa kila dina sara ni sa rawata ko koya me maroroya na ka kau sa solia vua ka yacova na siga ko ya. Mo taura matua na ivakarau ni vosa dina ko a rogoca mai vei au, ena vakabauti Karisito Jisu kei na loloma. Na ka vinaka sa soli vei iko mo taura matua, ni sa vukei iko na Yalo Tabu sa tu vei keda. Na ka oqo ko sa kila, ni sa biuti au ko ira kece ga na kai Esia. Sa vaka kina ko Faijelo kei Erimojini. Me yalololoma mada na Turaga ki vei ira na mataqali i Onesiforo, ni sa vakacegui au wasoma. A sa sega ni maduataki au ni sa vesu tu. Ia ni sa tiko mai Roma, sa vakasaqarai au matua, a sa kunei au. Me solia mada vei koya na Turaga me kune loloma mai vua na Turaga ena siga ko ya. Ia na kena levu ni ka sa qaravi au kina mai Efeso, ko sa kila vinaka sara. Wase 2. O koya oqo na luvequ, mo qai vakaukauwataki iko ena loloma sa tu vei Karisito Jisu. Ia na veika ko a rogoca mai vei au ena kedra maliwa na lewe vuqa era dau vakadinadina, mo solia vei ira na tamata yalodina, era na rawata me vakavulici ira na tani. O koya oqo mo qai vosota na ca, me vaka na sotia vinaka i Jisu Karisito. Sa sega na tamata sa dau ia na ivalu me sa vakaogai koya tale ga ena cakacaka ni bula oqo. Me vinaka kina vua sa digitaka me sotia. Ia ko koya sa gumatua ena veiqito, sa sega ni vakaisalataki vakaturaga, me vaka sa sega ni ia me vaka na kena ivakarau. Na ivakatawa ni were sa cakacaka, me sa kania taumada na vuana. Vakananuma na ka kau sa kaya, ia me solia vei iko na Turaga na yalo e kila rawa na ka kece ga. Vakananumi koya sa vu mai na kawa i Tevita, ko Jisu Karisito, o koya sa vakaturi cake mai na mate, me vaka na noqu itukutuku vinaka. O koya kau sa vosota kina na ca, me vaka na tamata caka ca, ia kau sa vesuki kina. Ia na vosa ni Kalou sa sega ni vesuki. O koya oqo kau sa vosota kina na ka kece ga ena vukudra na digitaki, me ra rawata tale ga na bula sa yaco ena vuku i Karisito Jisu, kei na veivakalougatataki sa sega ni mudu. Sa dina na vosa, kevaka eda sa mate kaya, eda na bula vata tale ga. Kevaka eda sa vosota na ca, eda na lewa vata kaya. Kevaka eda sa cakitaki koya, ena cakitaki keda tale ga ko koya. Kevaka eda sa sega ni vakadinata, sa yalodina tiko ga ko koya, sa sega ni cakitaki koya rawa vakai koya. Mo vakananumi ira ena veika oqo, ia mo vakaroti ira matua ena mata ni Turaga me ra kakua ni veitaliataka na vosa. A ka sa sega ni yaga ka sa vakacalai ira era sa rogoca. Gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka e na mata ni Kalou. A tamata daucakacaka sa sega e dua na ka me madua kina, mo wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Ia na dautalanoa vakasisila ka sega ni yaga mo drotaka, ni na tubu cake kina na ivalavala sa sega ni vakalotu. Ia na nodra vosa e na kakana tiko me vaka na vidikoso ca. Sa vaka kina ko Imeneo kei Filito. E rau sa sese mai na ivakavuvuli dina, ni rau sa kaya sa oti na tucake tale mai na mate. A rau sa vukica sara kina na nodra vakabauta eso. Ia na yavu dei ni Kalou sa tu ga. Ia sa vakaoqo na vosa sa volai kina: Sa kilai ira na nona tamata na Turaga. Ka me ra lako tani mai na ivalavala ca ko ira yadua era sa cavuta na yaca i Karisito. Ia e na vale levu sa sega wale ga ni tu na veibilo koula kei na veibilo siliva, e so tale ga na bilo kau kei na bilo qele. Ia e so sa talei, e so sa sega ni talei. Ia kevaka e dua na tamata sa vakasavasavataki koya mai na veika oqo, e na yaco kina me bilo talei. Sa vakasavasavataki, ka yaga sara vua na Turaga, ni sa vakarau tu ki na cakacaka vinaka kece ga. Ia mo dro tani mai na gagadre ca vakacauravou. Ia mo muria na yalododonu, na vakabauta, na loloma, na veivinakati kei ira era sa masuta na Turaga e na yalo savasava. Ia mo dro tani mai na veileti lialia eda sega ni vakatavulici kina, ni ko sa kila era sa vakavuna ga na veileti. Ia sa tabu ni veileti na italatala ni Turaga. Ia me yalomalumalumu vei ira kece ga na tamata, me vakavuvuli vakavuku, me dau vosota, me vakatavulici ira e na yalololoma era sa dau veivorati. De solia beka vei ira na Kalou na veivutuni me ra kila kina na ka dina, ka me ra bula tale mai na icori ni tevoro, ni sa vakabobulataki ira ko koya me vaka na nona lewa. Wase 3. Mo kila tale ga na ka oqo, ni na yaco e so na gauna ni veivakararawataki e na veisiga mai muri. Ni ra na dau lomani ira wale ga na tamata, era na dau vinakata na ilavo, era na dau bole, era na viavialevu, era na dau vosa vakacaca, era na talaidredre ki vei ira na nodra qase, era na sega ni vakavinavinaka, era na sega ni yalosavasava, era na caca veiwekani, era na dau yalayala ka lasu tale, era na dau veibeitaki vakailasu, era na sega ni dau rawa na yalodra, era na dau cudrucudru, era na dau cati ira na tamata vinaka, era na dau veisoliyaki me mate, era na qaqa sodrosodro, era na yalo levu, era na lomana vakalevu na marau, era na lomani koya na Kalou vakalailai. Sa nodra ga na lotu vakarairai, ka sega vei ira na kena dina. Ia mo lako tani mai vei ira era sa vakaoqo. Ni sa vaka kina ko ira era sa curu vakailawaki ki na veivale eso, era sa dau rawai ira na yalewa sesewa sa bini tu vei ira na ivalavala ca. Era sa kau vakatani e na gagadre ca e vuqa. Era sa dau vakatavulici tiko, ka sega ni rawata me ra kila na ka dina. Ia sa vakataki Jani kei Jabiri ko ira oqo ni rau sa qati Mosese. Era sa qatia vaka kina na ka dina. A tamata lomaqeleqelewa, a sa sega ni vinakati na nodra vakabauta. Ia era na sega ni tubu cake me levu. E na vakavotui vei ira kece ga na tamata na nodra sesewa, me vaka na nodrau oqori. Ia ko iko, ko sa dau muria na noqu ivakavuvuli, na noqu ivalavala, na noqu inaki, na noqu vakabauta, na noqu vosota vakadede, na noqu loloma, na noqu vosota na ca, na veivakacacani, na veivakararawataki, na ka sa yaco vei au mai Anitioki, mai Ikoniona, mai Lisitira, na kena levu ni veivakacacani kau a vosota. Ia ka sa vakabulai au na Turaga mai na ka kece ga oqo. Io, ko ira kece ga era na via lotu dina vei Karisito Jisu, era na vakacacataki. Ia ko ira na tamata ca kei ira na dauveitemaki era na tubu cake me ra ca sara, ni ra sa ia na dauveivakacalai, ka ra sa vakacalai tale ga ko ira. Ia ko iko, mo tudei ena ka ko a vakatavulici kina, ka sa vakadinadinataki vei iko, ni ko sa kila se ko cei sa vakatavulici iko. Ni ko sa kila na iVola Tabu, ni ko a gone, oqori sa vakavukui iko rawa mo bula, ni ko sa vakabauti Karisito Jisu. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, a sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na vakadodonutaki, me ia kina na vakatavuvuli ena ka e dodonu, me yaco kina na tamata ni Kalou me vakarau tu, ni sa vakarautaki ki na ivalavala vinaka kece ga. Wase 4. Ia ka'u sa vakarota e na mata ni Kalou kei Jisu Karisito, o koya ena lewai ira na bula kei ira na mate ena nona rairai mai kei na nona matanitu. Mo vunautaka na vosa, gumatua ena gauna vinaka, ena gauna ca mo tukuna na ka e ca, mo vunauci ira sa cala, mo dau vakarota tiko ena ivakavuvuli ka vosota vakalevu sara. Ni na yaco na gauna era na sega ni vosota kina na ivakavuvuli dodonu, ia ena vaka na nodra gagadre ca, era na vakalewevuqataki ira kina na nodra ivakavuvuli, ni sa qasikanunu na daligadra. A ra na vagolea tani na daligadra mai na ka dina, ka lesu ki na itukutuku wale. Ia ko iko, mo yalomatua ena ka kece ga, mo vosota na ka rarawa, mo kitaka na cakacaka ni vakavuvuli, ka vakayacora sara na ka ko sa lesi kina mo italatala. Ni'u sa vakarau tu me'u liviraki, ka sa voleka na siga ni noqu toki yani. Au sa vala oti ena ivalu vinaka, au sa ciciva oti na cere, au sa taura matua na vakabauta. E muri, sa maroroi me noqu na isala vakaturaga ni valavala dodonu, o koya ena solia mai vei au na Turaga, o koya na Turaga ni lewa dodonu, ena siga koya. Ia ena sega vei au duadua ga, vei ira kece tale ga era sa vinakata na nona rairai mai. Gumatua mo lako vakariri mai vei au, ni sa biuti au o Timasa, ni sa lomani vuravura oqo, ka sa lako ki Cesalonaika. Ko Kirisiki ki Kalatia, o Taito ki Talimetia. Sa tiko vei au ko Luke duadua ga. Kauti Marika mo drau lako vata kaya mai, ni sa yaga vei au ko koya ena cakacaka. Au sa talai Tikiko ki Efeso. A itutuvi ka'u a laiva mai Tiroa vei Karipo, ni ko sa lako mai mo kauta mai, kei na ivola, ia mo nanuma sara na ivola kuli ni sipi. Sa levu na ka ca a kitaka vei au ko Alekisada na matai ni parasa. Ena sauma vei koya na Turaga me vaka na nona cakacaka. Mo qarauni iko tale ga mai vua, ni sa qatia vakalevu na neitou vosa ko koya. Ni'u a tukuni au mada e liu, sa sega e dua na tamata keirau sa tu vata kaya. Ia sa biuti au ko ira kece ga, me kakua ni wili vei ira. Ia sa tu vata kei au na Turaga, a sa vakaukauwataki au, me kilai sara ena vukuqu na ka sa vunautaki, me ra rogoca tale ga na veimatanitu kece ga. Ia ka'u a vakabulai mai na gusu ni laioni. Ena vakabulai au na Turaga mai na ka ca kece ga, ka na vakayacori au tale ga ki na nona matanitu vakalomalagi, me ia vua na vakarokoroko ka sega ni mudu. Emeni. Au sa loloma yani vei Pirisila kei Akuila, vei ira tale ga na lewe ni vale i Onesiforo. Sa tiko mai Koronica ko Erasito. Ia ka'u sa laivi Tirofimo mai Milito, ni sa tauvimate. Gumatua mo liu mai ni se bera na vula i liliwa. Sa loloma yani vei iko ko Upolo kei Putena kei Laino kei Kilotia kei ira kece ga na veiwekani. Me tiko vata kei na yalomu na Turaga ko Jisu Karisito. Me nomudou na loloma. Emeni.